Esto es lo que le está fallando a esta cosa. Vamos a tratar de hacer esta pieza. Fue lo que se desgastó. Tiene que quedar igual que aquella, bueno, parecida. Aunque haga. A ver si la podemos hacer de esta cosa. Tiene que ser puro cobre limpio para que fuera el motor de arranque. Que ahí pasa mucha corriente, tiene que ser libre. tu esclavo yo soy, y así es como Dios me condena.
Vente, Melanito, enfiando tú, Dito. Aquí del este. Si me hubieran puesto otra mano. No sería igual. No sería igual. Ya no puedo trabajar ahorita. Pobre. Puro acero vanadio. No sé si lo ven, no se me hace que no. Así como está, así. No, ya no sirve. Hay que ponerle una nueva. No me gusta, pero No, pues no hay jale para ellos.
Chinga su madre. Quemado. Ah, que la quemada. No, se me quebró. Estoy intentando otra vez.